Hermosa cascada, amigo, vea. Qué hermosura quebrada, vea. Un agua vivita. Véala, mi socio. Aquí estamos con los compañeros de amigos. Miren, amigos, hermosura, agua vivita de nuestro Colombia. Vea, eso en el Caquetá. Qué hermosura, vea. Qué belleza agua. Colombia tenemos un agua muy hermosa, vea. Gracias a Colombia por todo esto de hermosuras que nos da. Qué bendición tan hermosa que nos da nuestro Dios. Vea. Aquí andando, dando a conocer este panorama tan hermoso. Las montañas de Colombia. Estamos aquí en el centro de las montañas. Vean, mi gente. Qué hermosura. Mira, mi amigo, mira, mi amigo. ¿Cómo la ve? Una hermosura, vea. Una hermosa agua cristalina. De las montañas de Colombia, vea. Aquí en el Caquetá. Las montañas de Caquetá, mi amigo.